Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kɛnɛ a diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kä jɛn video mɛ bi kɔn lär ki advice mi kam kɛ ŋuɛ̈tni kiɛ ni diaal kɔn tin la ŋuɛ̈tni Nuääri kɛ kui̱ politik kiɛ kui̱ siasa kä, banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn lɛr ɛmɛ. Ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyiɛk mi la yɛ nuŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kä dämandan ni Moc. Moc ɛ ram kɛl mi great musician kiɛ panan mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi la wɛ kɛ ta̱a̱ tëkdan kɔn Nuääri cuɔmɔ kɔn, you know, lot of things te lätdɛ kɛ kui̱ Nuääri. So ku community Nuääri ku jɛ serve ɛlɔ̱ŋ, amäni kumɛ South Sudan kɛ liba kiɛ ni diaal kɔn tin te rɛy wi̱c kä South Sudan. Dee kɔn jɔw lat gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn liŋ kɔn ni diaal kɔn cɔal kɛ Nuääri. Ɛn liɛŋ ni jɛ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn latdɛ jɛ kä jɛ. Canɛ jɛ liŋ kɛɛl. Tɛdi, tɛdi malɛ. Mal pua̱ny kun yow yɛ, yɛn a thil. Canɛ jɛny. Ya, tëëkɛ cu mi tɔt mi dee ka̱m yɛn ŋuɛ̈tni kɔ, ŋuɛ̈tni Nuääri. Bɛ kulɛ dee lɔ̱ŋ kɛnɛ ri kɔn te kä siasa, tin te kä politics. So ŋuɛ̈tni, ɛn bä yɛ luäk. Kä kɛ yɛn gaat maar, kä kɛ yɛn ri̱c nikä, kiɛ kɛ yɛn do̱r, kiɛ ri̱c mi thiäk kɔ. Lɔ siasa rol lanɔ mɛ. Cɛ dee jiäk ɔ te kɔn kä party ni ti go̱o̱l. Ɛn wec kɛɛl la te party ni ti ŋuan, kä ɛn party bä a tëëkɛ nɛɛkɛ. Mi lun ɔ, ɛn do̱r a tëëkɛ raan kä party. Kiɛ ɛn tribe dee tekɛ ram wä tekɛ ɛn party. Ruacdä kuël wä kä gat ti kɔn kiɛ ŋuɛ̈tni. Ŋuɛ̈tni nyiet kɛnɛ ŋuɛ̈tni wuni. Tin te kä party ni ti go̱o̱l. Ti dɔ̱ŋ la bɛl kɛ kumɛ party IO kiɛ dɔ̱ŋ ba raan wä jakä tɔ̱ wä rɔc la bɛl ɛ Nuääri kɛ mi nan tuɔɔk kä Junub Sudan. A wuni, raa rɔɔdɛ päl piny kä party dɛ mi jɛ jiɛk wä bi rɔ mat party mi la Nuääri kiɛ min te Nuääri la majority thi̱n mi ciɛ go̱r bi te thi̱n. Thilɛ rɛk teni kä party du mi di̱t thi̱n ɔ. Duunda ɣöö ji̱ ca ɣɔm la wä bi thok bi biɛ wä riet. Ciɛ mandan kiɛ bi thok bi biɛ wä riet Nuääri bi na bɛl kɛ mi ci ma ji̱n kiɛ bi ruac mi ci ma thuɔk. Biɛ wä lat kä media. Ciɛ kɛ nɛy ti kɔn la lat kɛ yɛ ɣöö mal ja thi̱n ja wanɛ mɛ. Nuääri kɛn nɛy ti lo̱k kɛ mal. Nuääri kɛn ti la tuɔk kɛ ko̱r. Nuääri kɛ la ji̱ ko̱o̱t ɔ. Amäni thuɔ̱k mi ŋäc kɔn. Bi na rɔ̱diɛn lɛ ri̱t. Bɛl kɛ wur mi di̱i̱t mi cɔal i̱ Gat Macar. Gat Macar cɛ nɛmɛ lɛl kɛ run ɛ ti nɛnɛ. Ɛn täämɛ jɛn ɛn ci tuɔɔk ɛ tɛ. Gat Macar ca yiɛn te kɔn kɛ pa̱th diaal ɛ ti. Mëë jɔɔc i̱ tëë yieen ɛmɔ tëë mi ci rɔɔdɛ gɛr kä Junub Sudan. Tëë mi ci rɔɔdɛ rialikä kɛ ɣöö thilɛ jɛ. Kɛ guic ɛ guic kɔn jɛ ci ŋuani jiäk ɛ te kiɛ ci ŋuani gɔw. Mi cɛ ku te jɔ̱ɔ̱rä rɛy siasa kä. Kɛ guicdä guic jɛ ni cäŋ ni Council of Ministers känɛ mi jiäk ɛ te. Kɛn duɔl i̱ tëë la kua̱r ka dol kä Junub. Ɛn ci kuɛ mi di̱i̱t. Nɛy ti kɔn ti lät ɛ kɛ nɛy ti kual kɛ ŋuan raar. Mi tëë kɛ gua̱a̱r mi tëë kuak ti tian ti jäl thi̱n. Jɛn ji̱ ram mi lät ɔ. Cu kua̱r kum ti di̱t. La jɔɔc i̱ te ɣöö dee kuäär nɛmɛ dee lat kiɛ dee nɛmɛ dee lat. Thilɛ mi te thi̱n. Thilɛ mi lät rɔɔdɛ ɛn täämɛ cɛ te thi̱n. Kɔn canɛ rɔɔdan päl piny kä party ni kɔn ti kɔn te kɔn thi̱n. Raan ca wee a moc kɛ riɛk la bac wee ca bi wä ruac jɔɔr bi rɔ däk kɛ do̱r mi ca do̱r Nuääri ni̱n ŋot kɛ lɔ̱ŋ. Wec payɛ bi raar te ni̱n kɛ run wäl ti te wi̱c. Te kɔn gua̱a̱m di̱i̱t mi te nhiam mi dee ran ni nuth. Cu mɔ dee wä kä yɛ. Min dɔ̱diɛn wut cɔl i̱ Gat Macar te ca ku nɛn mani kɛn cie mani kuäär ɣöö ta̱a̱dɛ jɔ̱ɔ̱r cɛ gɔaa. Kɔn te wec cɛ ku wä nɛn kɛ jiääk in di̱i̱t in ci ŋuäni mëë tëë thi̱n lɛl a ri̱t ɛ mäth. Bi na ji̱thkiɛn liɛŋ. Ɛn täämɛ cɛ ku thil ɛ buɔ̱ny ni dɔ̱ ɛ ca ku yiɛn. Ci ŋuäni mëë tëë thi̱n ciek ruac. Gua̱n mac ɛ riɛŋ tëëkɛ ram mi duec na 12 rɛy ko̱o̱l. Ram mi tho̱ŋ ti car kɛ 12 mi duecɛ. Ala wa mëë wa gua̱a̱ tëë thi̱n mëë wa jɛ wä pin kɛ RPGs. Cua wi̱cdɛ cua put kɛ RPGs. Mëë ca wi̱cdɛ cua put ɛ, yiey kɛ cikɛ ŋot lɔcdɛ. La te yiey kɛ tekɛ lɔcdɛ la puɔ̱ny ni ŋot ɛ lätdɛ. La ɛn 12 käpdan yɛ käp mi duecɛ cɛ ku rɛm ni rɔɔdɛ kɛ ɣöö yiey ti kɔn ɛ ŋak lɔcdɛ ci wä käm ni yɛ bum in duɔth. A wa mi wee ti car kulɛ wä duac 12. Ca na ku thiec i̱ duɔ̱ɔ̱r ka kɛ yɛ tädi. Ca wee i̱ ka ci ŋuäni min te wi̱cdɛ thi̱n ka. Cɛ rɔ̱th kɛ rɔ̱th mi di̱i̱n täämɛ ca wi̱cdɛ ku put ci ŋuäni min te wi̱cdɛ thi̱n. Wut i̱ cɔl i̱ Riek Machar ŋuäni ta̱a̱dɛ thi̱n. Kɛ ɣöö jiɛndɛ cɛ gɔaa. Bä yɛ moc cäät mi kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri. Wut i̱ cɔl i̱ Gat Machar. Cɛ ta̱a̱dɛ kɛ dhɔl. Dhol mi bumbum ɛlɔ̱ŋ mi te rɛy tɔ̱rä kä dhol dee la kuɔth kɛ yɛn mänikɔ kiɛ ri̱cnikɔ ram mi ci kɔn te rɛy tɔ̱rä. Kiɛ gat te lɛm kä nɛy. Ɛn ram mi ci kɔn yieen rɛy tɔ̱rä ŋäc yɛn ta̱a̱ la gaat bia kuɔth kɛ gaat dhɔlä la kä bia kuɔth kɛ rɛy tɔ̱rä. Mi tëë gat kɛl mi bumbum ɛlɔ̱ŋ mi dhol. Mi ca yi kuɔth yɛn jɛ. Ɛn ŋäc yɛn ta̱a̱dɛ. Gat mi bumbum mi ci mal a wiee. Mi ca yɛ kuɔth yɛn jɛ. Cɛ jɔɔc i̱ te ɣöö cië buŋ. Päl wä kɛ jɛ cɛ gɔaa kä ci tɔ̱ ti wi̱i̱dɛ cɛ gɔaa. Ɛ jɛn ta̱a̱ te kuäär ni Gat Machar. Gat Machar cɛ rɛ dhol tɔ̱rä mi bumbum. Mi ci buɔ̱ŋdɛ gɔaa kä ci ta̱a̱dɛ cuŋä cɛ gɔaa. Kɛ ɣöö mi ciɛ buŋ yɔɔ ci mi nɔm mi wee rɔ jiɛc ɛ bia rɔ̱dun jiɛc ɛn ɛ jɛ. A dɔ̱ŋ bä rɔ bä riet ji̱. Kä kutɛ puɔ̱nydɛ ti piny ɛ gua̱a̱m ni cɛn i̱ wi̱i̱ ko ran ɛ dan mëë la na nyieny. Raan la ya lat kɛ ca puɔ̱t ɛ cɛ wi̱i̱ kiɛ cɛ lar ɛ tiet i̱ ca ŋä puɔ̱t. Kä dhol bumbum cɛ ya lɛl ɛ cäŋ ca buŋ. La naŋ ni time la na da ni thi̱n. Jɛn ta̱a̱dɛ cɛ wut cɔl i̱ Gat Machar. Ci buɔ̱ŋdɛ gɔaa kä ci ta̱a̱dɛ cuŋ yɛ gɔaa. Ko̱r wun bɛ luaŋ ni thi̱n bɛ bä raar nyɔk. Ɛ kɔn rɔ̱dan ci yier bi ran wä rɔ jɔɔr kä media bi rɔ ma nɛy ti kɔn ca ram moc kɛ rial kɛ da̱ŋ 5. Mi la ran moc kɛ rial kɛ da̱ŋ 5 bɛ wä guee guee in di̱i̱t. Leny ni jo̱ŋ wi̱i̱ jam in lɛn. Mi thil mi ya kam ji̱ cu rɔ näk kɛ rɔl. A rɔl i̱ ram mi ca tet i̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɔ ŋäcɛ tëë dun mi jek thi̱n. Wuni canɛ nhiam canɛ guic. Do̱r mi di̱i̱t kä run South Sudan kä run ri pay jiɛc ni rɔɔdiɛn wec mi ŋuɔ̱t ɛlɔ̱ŋ. So ɛ cum mɔ mi dee wä kɔn. Gɔaa ce̱tkɛ mɛ cia liŋ ɔ kä moc, kä sini moc. Cɛ jɔm gua̱a̱n jɛn cɛ jɛ lat kɔn duɔ̱ɔ̱p dan in dee naath inɔ dee kɛn kuany kɛ jɛ gua̱a̱. Ala mɛn gua̱a̱n jɛn lɔ̱ŋ ala buɔ̱n guɔ̱ɔ̱r kɛ mɔ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal jɛn buɔ̱n dan ɛn dee guɔ̱ɔ̱r bä kɔn it kɔn cɔal kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi nyuɔ̱n ɣöö di, sometime ala ji̱n bɛ rɔ guic ɛn ɣöö jek yio̱w gua̱a̱th ɛmɔ kä jɛn ɔ kua community kua jɛ lɛ yar. Ɛnɔ kɛ ji̱n mädi kɛ ram mi mɔ, mi ramdan ku yɛ lɛ oppress kiɛ ramdan ku yɛ lɛ yar kun ɛ kun kok lɛ näk. Bɛ rɔ guic ɛn ɣöö ji̱n mi naan ti kɛ ji̱ i̱ dɔ̱ŋ gua̱a̱n ɛ jɛn ɛnɔ kiɛ ram min tekɛ ram mi dɔ̱ŋ gua̱a̱n ɛ jɛn ku lo̱k ku lɛ wä kɛ ŋuɛ̈ni ɛn ɣöö a kɔn ci guic ɛn ɣöö Doctor Riek Machar i̱ jiɛkɛ. Doctor Riek Machar jɛn a kuäär mi gɔaa. Ɛn kuäärɛ min tëë thi̱n a ɣöö derɛ nɛy diaal derɛ kä jak ɣöö dee lɔcdiɛn derɛ tɛɛth derɛ kä pa̱a̱r. Ba tëëkɛ naath ca Doctor Machar ca jɛ go̱r right now. Kä nɛy ti tɔ̱ni kɛ nɛy ti kɔn tin kualɛ cɔl ɛn ɣöö kɛ peace enemy. Kɛ ɣöö ci kɛn mal ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö dee mal derɛ ti thi̱n. Mi ca ji̱ moc kɛ yio̱w cikɛ jɔwä ci liŋ ŋuɛ̈n ɔ deri biɛt kä ɔ bi thokdu bi jɛ lɛp ɛnɔ kä run bi nyɔk luny jɔk kä Nuääri ɛn ɣöö Cä dueer cä mi jiɛɛk cä jɛ la̱t kä ji̱n ɔ mëëdan i̱ laŋ ji̱n ɣöö jiɛɛk ɛn ɛmɔ. Ɛnɔ bi rɔ guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ti kä position mi di̱i̱t. Kualɛ luäk ni ŋuɛ̈ni ɛn ɣöö please cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl a kɔn ca divide a buɔ̱n kiɛ party ni ti thil mi luäŋ kɛnɛ kiɛ lät kɛnɛ kä kɔn kɔn i̱ kɔn cɔal kɛ Nuɛri. Jɔw mɛ dɛr wä kä kɔn diaal kɔn i̱ kɔn la ŋuɛ̈ni kiɛ ni ram mi mɔ ram mi di̱i̱t ba mi guic ɛn ɣöö ti kɛ lɔc kɔ bi Nuɛr bi jɛ lät ikɛ. Diri nyɔk mi cɛr nyɔk again ɛn ɣöö way forward ɛ jɛn diɛn way forward ɣöö bi kɔn mat ba da̱a̱n nhɔk kä bi kɔn tin kɔn dee kɔn naŋ nhiam. Ɛnɔnɔ dee kɔn kɛ la̱t kɛɛl. Ɛnɔ ci kɔn dee go̱r ɣöö dɔ̱ŋ a dee kɔn dee dak la̱a̱ni, you know, ci ri mi la tuɔk ɛn ɣöö raan go̱r ɣöö mi cɛ guɔ̱cɛ kuɛn ji̱k thi̱n bɛ cu biɛt thi̱n. Mi go̱r kɔn ɣöö banɛ wä nhiam, mi nhiam ɛlɔ̱ŋ ɛ di̱t ni jɛn ɛ mat kamdan kɔn Nuɛri. Muanɛ ti kɛ mat, ɛnɔ, you know, ɛ bi kɔn jiäk banɛ kɛ ŋa̱c, banɛ ker, ci ri mɛn tämɛ cɛ tekɛ tha̱a̱ŋ ŋuɛ̈ni ti ci ker, ti ŋäcɛ gua̱a̱n ɣöö man Nuɛri ɛ very important rɛydan. Muan rɔ̱dan mat ɛ banɛ jiäk banɛ kɛ lo̱k ti da̱k kɛ kɔn kɔn Nuɛri, ɛ jɛn the way out kä kɔn ɛn ɛmɔ. Bi kɔn do̱ran banɛ jɛ luäŋ kɛ ɣöö bi kɔn rik diaal kɔn in tuɔɔk thi̱n banɛ kɛ luäŋ kɛ mi joc kɔn kɛ. Duundɛ mi ci kɔn bi ca̱r thi̱n ɛn ɛmɛ dɔ̱ŋ bia go̱o̱r in dämuɔɔr mi lɛ ti ci rɔ̱diɛn lot kɛ ɣöö dämuɔɔr ɛ ram ɛmɛ dämaar ti nɛy kɛ riɛm, ɛn bi nɛy cuɔ̱ŋ kɛɛl ji̱ ram ɛmɔ ŋɛ̈th ɛn ɣöö näk ɛn rɔɔdu kɛ näk ɛn do̱r Nuɛri. Ɛnɔnɔ. Ram mi mɔ mi betrayal kä Nuɛri deri kulɛ guɔ̱ɔ̱r dee cäŋ a ram mi tin kɛ riɛm kɛɛl. Ma ram mɔ ram mi jiäk. Cuŋni kɛ mi gɔaa mi naŋ tëk nɛɛni diaal nhial. Mi naŋ tëk Nuɛri naŋ jɛ nhiam. Ɛ jɔw mɛ ɛ jɛn dan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl. Ɛ jɛn jɔw dan ca lat ɛ dämandan ni Senior Moc. Ɛnɔnɔ, cɛ jɔw mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kiɛ message mi gɔaa cɛ jɛ lat kɛ kui̱dan ko dee raan dɛr mi dan lɛr rɔ dɛr jɛ ŋa̱c ɛnɔ kɔn wä kɔn wä kɔn ni. Gua̱thdan wä kɔn thi̱n, direction wä kɔn thi̱n, direction ɛ diɛn. So ɛ jɛn jɔwdan go̱rɛ di nyuak kɔn kɛɛl ɛn ban nyɔk ji̱ kä lɛr rɔ̱diɛn ɛn walɛ ɛ cäŋ kɛ 6 kä pay 8, ruɔ̱n 2025, ɛ jɛn cäŋdan liŋ kɔn lɛr mɛ kɛ jɛ ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk ji̱ kä mi rɔ̱diɛn. Bye bye.